Boum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mngu ike nganyi wanono, mshilwa wanono, ranyi ereze fami. Mnyezi Mngu yarihifadhwi hasontsi pia, yaridjaanlie heri na baraka, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yaripvwene shari no wanadamu wa pewu. Mnyezi Mngu yaridjaanlie haina pvanu pvwalo mwana Mkomori, Mnyezi Mngu yamuhifadhwi, yarihifadhwi hasontsi pia, he kudratillahi ya Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu yahifadhwi ye Komori, yaheze Komori dju, yaridjaanlie wanadamu wadjokana imani ne ntsi yahatru. Wa alaikum salam, Dini Saidi. Watukufu wa djamalifu, ngasina sujet mbili zilo très important. Haukaya ramba raha redja usa omdzo unu, yaani, ndezilo harumwa entsi, karina undjia harumwa ze sujet kadololo nizo, sha raili ze sujet ngizo zindji, nane zadjiri ngizo ha undji, ngaridjo do fanya mbapvi ye politique, rondjia harumwa sujet ndzima, harumwa ze sujet zahatru. Wa alaikum salam, Mdauhoma Darkawi. Wa alaikum salam, Mama Nadia. Watukufu wa djamalifu, Mnyezi Mngu naridjaanlie djukana heri yahifadhwi entsi yahatru. Mnyezi Mngu yaripvwene zembi zaho wanadamu wa pewu. Wakantsi djuma utsi mbambi na urenda nayi, yaridjaanlie rike wanadamu wahandzana, oui, Bokeldo, salut. Watukufu, ngaridjo harumwa ze sujet, haukaya karitsina wakati wa ulatsa, ngarandzao midi ritimizi, ritsengeda kazi ndji, ngasina sujet mbili zilo très important. Ye sujet ya mwando, s'il vous plaît, nyi mlo Facebook na mpartage, s'il vous plaît, na mpartage. Ba ukantsi mdo na angalia nanyi kamtsu partage, ketsina hata importance. Bonjour Omar Ahmed. Bonjour Wada. Bonjour Khaled. Wa alaikum salam. Watukufu, ngasina sujet mbili. Ye sujet ndzima, sujet he politique. Randzo dje ridjibu wananyasi wa Moroni, karina mbe tsi wa Moroni, uka wa Moroni. Ikao wafanya message harumwa Place d'Indépendance. Owana wa Fakridini Mradabi nana Fatah. Watukufu, ye deuxième sujet, ya mdjomba yarenge mwana mwanamshe wahe udja hunu, ikao mwana mwanamshe wahe ngena 17 ans, yapvo djuwa ukaya uwo mdru yamrenga Komori yamdéclaré, yapvo mbunguze ma. Sho muhimu ngena 17 ans, ya udaliwa harumwa makartasi. Ikao apvasa rizambao hamitsa, zembi yo ngwandzao watsahe mdru wamubize ne motro uwo, ha condition wazibaye, ili wadja usitiri mdjomba. Mdzadze wahe mwanamshe nge Komori, wa alaikum salam Siti Swalih, mdzadze wahe mwanamshe nge Komori, nge d'accord ne hadisi ikao ndo yambishiha, baanda wo nde mwana mma hahe. Eya kaupve hadisi ndo, eya kaupve hadisi nde mdrumshe wa mdjomba. Watukufu, ngaridjo dja harumwa ze sujet izo zo mbili. Wa alaikum salam Hadi. Mdjomba yarenge mwana mwanamshe wahe yamdéclaré, yamrenga udja hunu manga. Actuellement mwana mwanamshe wahe ngena 17 ans. She maha yahe normal ikaubidi ukaya ngena 22 ans. Sha uwo nge mineur he makartasi. Apvasa rizambao hamitsa, ngwatsahao mdru wamloze naye, ne wadjwa ubaya ze vide. Ali Elina, alaikum salam. Watukufu, ngaridjo udja harumwa ze sujet. Radja dja harumwa sujet ya mdjomba, iyo ngarihontso mwisizoni. Ngarindjio mbapvi harumwa politique. Eza mwando ndo Mnyezi Mngu udjaanlie ntsi yahatru ibasauhe. Yaridjaanlie wanadamu wadjokana mahaba ne ntsi. Yaritole wanadamu ikao wape watsife na wakane muo. Sha ngarandzo mba hindru kwamba changement. Wa alaikum salam Sudjai Warda. Ngamwandzo ndjibu owanama wa Moroni. Hauka eka ridjo andza rambe nde Moroni, iyo yaho wa Komori wontsi piya. Haukaya haina mraya harumwa Moroni kapvatsi kwadja ani, haina mraya harumwa Moroni kamili, ngapvo si wandru rapvuha he midji ndze, razalihani harumwa mdji wa Moroni, yapvo si wa Moroni. Ye Moroni ila yahe Mndzuwani, ye Moroni ila yahe Mmwali, ye Moroni ila yahe ye Mmaore, ye Moroni ila yahe Mngazidja. Tsikandza ndje ndjibu wanama wa Moroni, ikao wafanya message yao, tsirenge mna temps, ndjafanya message, sha tsikandza ndje niwambiye wakati ikao la plupart wanadamu wakantsi pvala piya ngamwadjuo. Sha ye mndru nandzo nimlance message ahaku, Luai, hauka Luai, wola rongowa wa mwando la rika classe ndzima, rangu CM2, hata sixième, hata cinquième, hata quatrième, rika classe ndzima damna Luai. Niwambiye ya ukaya, ngamwandzo mmenye mdji wa Moroni hasibabu intérêt personnel. Ngamwandzo mmenye mdji wa Moroni bo Luai, nana ye mwana Maboro Abdul Karim, ikao nde yarenga ye deuxième parole, nde mwana Maboro Abdul Karim, ikao nyontsi piya riwono e mabundjilio ya CRC, mka harumwa e mabundjilio la yontsi piya. Est-ce que nyinyi kamtsuna, ani kamtsuna mbanu kwamba uona haya? Hwenda mwekentsi pvala mwandze mrongole o mdji wa Moroni. Mwatsukozi zo wananyanyu ikao ndo wafungwa. Mwatsukozi zo wananyanyu ikao ndo warengwa. Sha mwaheya pvala mwaka urongoleya o mdji wa Moroni, no mdji wa Moroni kodja mrumani. Mndru hamba kamtsutsaha haba ya Moroni. Ye mana ye duniya yontsi piya wadjuha wa réveiller. Ndapvo ye Moroni yavalwa no Wakomori wenyi ye Moroni waonesa wa utukivu, ne zendo nayi ne zidjiro nayi hosoni mwa ye sirikali, ne mascarade yafanywa no udjewili no utabasamu ufanyishihao hosoni mwa madhwamana wahe daula. Ye Moroni ngiyo na wadjomba, ye Moroni ngiyo na manotable, ye Moroni ngiyo na mafundi, ye Moroni ngiyo na mazababi. Ye nyinyi wa Moroni mwatsukoziza Momo eyafungwa. Mtso ukoziza Ade eyafungwa. Mtso ukoziza emazababi wafungwa. Sha nganyi pvala ngamwandzo mdjirongoleye ha udjaza ze mba zahanyu. Ngamdjirongoleyao hasibabu Fatahu. Ngamrongowao hasibabu Fakridini Mradabi. Luai. Fakridini Mradabi esimedji waho bo Luai. Hu oze bo Luai djo uheye pvala urongole o mdji wa Moroni, mdji wa Moroni ulona wazee wahatru, wadjomba hatru, ulona mazababi, mdje mkentsi ikundi sha CRC sha Moroni, majeni nusu ya CRC wa Moroni, ngamwendo mwakentsi mrongoleye wo mdji wa Moroni, sontsi piya ngarambulanao, la plupart yahanyu handru ngeno mdjini hawo, mimi nakantsi pvanu ho mdjini hatru Bangwa, mdzadze hangu hazalihani haho Basha, tsizalihani haho Basha, ngamina arudhi ho Basha. Djeli ka wanadamu wendji wahanyu mrongowao yapvo mtsuna tamba za arudhi Moroni. Mwakimwenda pvala mwaka urongowa na ufedhehi. Wendji wahanyu mtsuna tamba arudhi Moroni. Est-ce que ngamono ka yo normal ho hudja mfedhehi wo mdji? Hasibabu faida nafsiya. Sontsi piya rizalwa harumwa o mdji. Sontsi piya ngasina ze ardhi harumwa o mdji. Ribuhe matso hatru ridjuha sontsi piya ridjihundru pvala. Hodja wambiye mndru yapvuha Mitsamihuli, na mndru yapvuha Mahame, na mndru yapvuha Bambao, na mndru yapvuha Mbadjini ya ukaya walawe watsidje Moroni wadjedja wambe ngwafa madamano Moroni. Ila nde kapitali, ula ndo uso wahe Komori. Ye Moroni ula ndo uso wahe Komori. Mtsidje msalise o mdji wa Moroni hasibabu faida nafsiya bo Luai, ne mwanama Abdul Karimu, na nyusu yahanyu ikao nganyi yapvo na mletse sinema. Ye mafoto yahanyu piya, mwaka hwenda harumwa e mabundjiliyo ya CRC. Ngayo yapvo kadjazimwa, vous n'êtes pas honte. Hohima mwambe ngamwaniliyao wo mdji. Mwandze msalise o mdji, sha kamna ushinda msalise o mdji. Haukaya wana wa Moroni waheya wamrongozani. Riheya rimrongozani. Mimi Mbangwa na Moroni. Hauka nyi mwarongowa pvo nyontsi piya. Kamtsuna mba tamba habari. Hauka kamtsina mfanya rutso ufanya. Wendji wahatru ripvuho midji ndze, ho midjini hatru risihi. Rizalwa imo. Ngasina ze athari imo. Ngasina ze ardhi imo. Ridjuha pvwadzima. Sontsi piya ngarambulanao matso kwa matso. Nyi mlo yapvo katsa hata utso unidjuwa. Rani dja katsi dja manga, rika pvwadzima. Luai risomo pvwadzima. Boro rika shioni pvwadzima bo Boro. Est-ce que nyi wanadamu haudja mwandze mdje msalise o mdji wa Moroni? Omdji wa Moroni kaudo utsawa kodja uheya na uraciste. Omdji wa Moroni ukantsi ha urecevoir wanadamu wontsi piya, hauka wakubali kaina mndru yadja Moroni wo Moroni. Wakubali haina mndru yadja Moroni wo Moroni. Bo Luayi. Tsaha ze intérêt zaho ne bo Luayi. Mtsi excité. Mtsi provoqué. Bagara mle nao matso kwa matso. Mtsitsonge ridjari vumbula nezi feli. Mtsitsonge. Ngarumwambiyaoni. Mtsitsonge ridjari vumbula nezi feli. Mimi nilo pvanu ndrongo ngamuamini ukaya kapvatsi mwanama Moroni yadjo ushinda yavumbwe erreur yahangu ndzima, nanyi la plupart yahanyu piya. Namfahamu, ngarumwambiyaoni. Namfahamu. Namfahamu. Mtsitsonge, basi wasasi tsi wadjeuri. Mtsidje ri provoqué, rivumbuwa, rindjiya harumwa vie privée za kibatwani, rivumbuwa zifeli. Mwandze mdo rumia uraciste. Kari wandru watsidja hata mdji wa hatru harumwa ye ngwandzo wandru wone daho. Mahalani ye duniya wadjo wone ndeka waono omdjini ye kapitali. Ye mana ye madamano ya carton hosoni mwe duniya. Ndapvo wandru waona kawe kapitali yahe Komori Moroni. Owanadamu wahimi hauonesa utukivu. Wala ngari amini ukaya emalaho kadjamenyewa. Eze ndrongo zafanywa Msadjadja, ndeze nyumba za daula, nane pare. Daike mndru hama ndami ntsina ka udjiviwa pare imenyewa. Ntsina uka konta hauka si utabiya ha pare. Sha Luayi, mdjapvo mkentsi shi CRC, ha faida nafsiya zahanyu. Nyi wandru wa Fatah, ikao la plupart ya Fatah, hadungu wana wa Orange, na wana wahe Komori, na wana wa ikao wawanio. Wawaniliyao ye patrie yahao, no uhuriya wahao, ne ntsi yahao, warengwa piya wafungwa. Karidjamonani bo Luayi na Boro na nyi kaudu mwakantsi yapvo mna groupe wahanyu. Karidjamonani mwakantsi mwadailiya Momo pvo yarengwa, mwadailiya wana wa Komori ikao warengwa wafungwa, mwadailiya Ade pvo yafungwa, Ade wo mumdahu wo Mtsangani harengwa. Ye mumdailiya, Momo mumdahu wo Moroni harengwa, mumdailiya. Wana wendji wa Komori, mwadailiya. Sha mkantsi yapvo, mkantsi ya fikira zanyu, neze mba zahanyu zidjaye. Mdje mdo dja motro mwambe ngamwandzo mu intimider wandru. Ye kapitali ngedjo fanywa madamano. Ngamdjo ke madamano yafanyishiha Moroni, hata mdzadze hangu ha recevoir putu. Mais je suis fier. Mdzadze hangu ha recevoir putu. Ye malaho yontsi piya le putu lindjiya. Ye mana landjiya nda wanadamu wanisa utukivu, ho udjeuri na makalima madziro, yambishihao harumwa mdji. Yapvo bo Luayi na Boro, mtsidje mdo présenter omdji wa Moroni, mdo hamba ngamrongolea wa Moroni, ka wandru watsifanye madamano, vous êtes qui ? Vous êtes qui ? Nyimba. Nyimba. Hani mdru ngena ardhi yahe, hani mdru ngena obwahe, wendji walona zi ardhi, wendji walona majumba wa wadjiri. Ye Moroni ila yaho wa Komori wontsi piya, ngarumwambiyaoni, na mletse sinema yahanyu, ba ngamdjo utsonga rudo vumbula na zifeli. Ngamdjo utsonga rudo vumbula na zifeli. Mi tsi lumaki wandru respect. Sha mtsidje mtla muharibati harumwa mdji. Ndeka ndele putu ngalindjiyao owadzadze hatru. Sha on est fier que wadzadze wandjilwa nele putu. Hauka wadzadze hatru ngwasufreo. Emaraya ngwakozao. Kamdja paro one peuple ya Komori yadjuha helinu. Wa manifeste. Yeka leo wadjuha manifeste. Parce que ngapvo utsovu adabu. Ngapvo makalima madziro. Ngapvo udjeuri. Olio yaona ukaya ngasina mwanashe watru yaulawa yahafa, Mnyezi Mungu namrehemu Muslimu. Nyi jeshi nganyina namna ya ushinda manifeste, nganyina namna ya ushinda mcontrarier. Ne mtsifume, na ula mwana ikao ya ciblewa yafumwa she hitswa. Est-ce que wo binadamu? Est-ce que wo binadamu? Merci beaucoup, Asler. Mnyezi Mungu naripvwene shari shahanyu ngarumwambiyaoni. Mnyezi Mungu naripvwene shari shahanyu. Haukaya Muslimu hadjodjuwa pvwapvirwa namna ne yatsifumwa. Mshangaze. Haukaya kange nabwe loke na wa mdru yafe. Haina mbangwa djo ibali ya wakati na arme ya mbangu fumo. Yapvo na pvapare hanihe namna ya ushangaza emazababi. Na mbehele putu lahanyu. Djeli kamlipve halipaswa wandru wendji ye ziungo. Wadzadze hatru wendji wao ani wakoza. Oui, bonjour, Abou Ibtissam. Sha mkantsi yapvo mdru ambe wadzadze hatru ngwandjilwa nele putu, c'est normal. Eka ndru ngo harumwa révolution. C'est normal, eka ndru ngo harumwa révolution. Merci beaucoup, mwana Maswaba. Vous êtes comment ? Ngarambulana sontsi piya. Boro, la plupart ya hanyu, namletse ze cinéma, mtsidje mdorongole yo mdji. Sontsi piya ngasi harumwa mdji. Ra hunu manga, suka pvwadzima no mdji. Ra Komori, suka pvwadzima no mdji. Ye Moroni yaho wa Komori wontsi piya. Ye Moroni yo tsi ya wandru ikao ma aswili, aswili waho mdji. Hauka karidjwandza rangalie ze athari. Ye Moroni pangihana wanadamu wendji, kabila zindji. Harumwa emidji yahatru. Yapvo leo mtsudjo dja mwandza mkentsi. Mraba ngamsakajeo. Hari ngamwandzo mze wandru watsi manifeste harumwa mdji. Ba haro wadzadze hatru ngwatulwao putu. Nano midjini ngwatulwao le putu. Umoroni ngiyo na droit ritulwa le putu. Mdzadze hangu handjiya putu. Je suis fier. Hauka mwana mkomori ha rêvé, on peut pas rester comme ça comme avant. On peut pas rester comme ça comme avant. Yapvo ngarimwambiyaoni. Hauka ngamdjuwa ndro kaswasa karidjwandza rikeyo. Luali, si j'étais un Comore. Nyi wandru maka urongowa pvo. Djoka eka rikayo. Karidjadjo dja harumwa réseaux sociaux. Ridjo dja rimhimiliyeni face à face. Rimkorijeni nusu ya hanyu. Eka rika Komori. Ridjo mhimiliyani rimkorijeni. Sha ngaridja pvanu djo rimrongozeni. Hau rindjilane ndasi nanyi harumwa komba rone ndo. Wakomori wendji ndo wakozao. Mazababi wendji ndo wakozao. Leo bo Luayi wandzo djo urongole shemedji waho Fakridine Mradabi. Pvya hulole mwana mshe hatru. Yalole mwana mshe haho. C'est pas une question dje pvala ndo amba si wa Moroni. Hamba ndasi wa CRC. Hamba ndasi wa CRC. Hauka nyontsi piya mkarumwa mabundjilio ya CRC. Sha si wa Moroni, mazababi wa Moroni, karitsutsaha rangu leo, wandru wadjo wafanye madamano, harumwa mdji wahatru, n'importe quoi mdji wando, wo mdji waho wa Komori wontsi piya. Parce que ze aswili za Moroni, ani warenge o wa Komori wontsi piya, re Mndzuwani, re Mmwali, re Mngazidja, hata Maore, wawapvahara harumwa mdji. Wawapvahara harumwa mdji. Yapvo leka ndo ndje Mungu we. Na nasi ngarambiao Fatahu, yauka Fatahu. Yezi inu huyirenge widjaza shehitswa. Ngorondo wana wa Komori nayi. Ngorondo wana wa Ngazidja nayi. Ngorondo wana waho mdji nayi. Wendji wawarenga wawafunga. Hudiwaza ukaya ça se pourrait mshindwa. Hauka mwandza mvu Mnyezi Mungu. Nano ushababi, ngamdjoka haina shababi, yende hata waye yadjuha, ya revendiquer, wo ngukozo, wo ngutabiho. Kamdjaparo one mazababi wadjuha shi massivement, wa réclamer état de droit en général. Leo mwana rongoza tsiparo djiro harumwa entsi, baanda ze rongozi djiro ha utabasamu, na udjewiri, na makalima madziro. Dja mzo hangu Msaidie, ndjadjo paro subuti nimanque respect, sha ngamdjo kaya Msaidie, ngulanse makalima ikao katsu pense, ntsina uhutsoza adabu, ngulanse makalima vraiment ya u exciter, ngulanse makalima ya utsonge mwana mkomori yahe usiu, wakati ikao bidi Msaidie ya pense ya ukaya. Ridja harumwa wakati yakao bidi pvwake mbanu kwamba apaisement, ya limite makalima yahahe. Hau tsi rongowa harumwa réseau raili heni wakati urongowa ngorongowo nayi. Haina wakati urongowa bo Msaidie, ngorongowo nayi, utsido pare ma journaliste. Ziya. Ziya. Bahi, hauziya ye sujet inu, nambiye wanama, mabani hangu, nano wanashe wangu, nano wahu wangu, la plupart, mrongozao Luayi, ikao Luayi, wedi akao urongowa wa mwando, Luayi, risomo klasi ndzima, rangu CM2, risomo klasi ndzima, rangu sixième, ridunga na bo Luayi dami nawe hata cinquième, risomo klasi ndzima bo Luayi, ngarambulanao, hata bo Luayi, rantso unafiki wahaho, udjirezo na shu binadamu, utsidja bo Luayi wandza uhuzo mdji, bo mdji wa Moroni ukaudo huziwa. Wo mdji wa Moroni kaudo huziwa bo Luayi. N'importe quoi. Subuti wabe ngorongoleo shemedji waho, c'est très facile. Subuti wabe ngorongoleo Fatahu, c'est très facile. Sha Luayi ngo ose, tu oses. Udja pvo ndo rongoleya wo mdji wa Moroni ikao wo mdji ulona wazee wahatru, ulona ma notable, ulona wana wasoma, ulona wana ikao wastaarabu. Ngo ose udje yapvo mdo rongoleya mdo amba ukaya, katsutsaha wandru wadja fanya madamano harumwa mdji, wo tsi mdji wa mndru. Wo mdji wahe Komori kamili, haukaya e wazee wahe Moroni, warenge wa Komori kamili wapvahara, baanda yo nde capitale yahe Komori, yapvo haina mwana mkomori ngena droit, yambe tsidjao harumwa entsi, haina mwana mkomori ngena droit yadje Moroni, ya manifeste. Haina mwana mkomori ngena droit yadje Moroni, yambe tsidjao. Sha mdje mkentsi apvo mdo tsinika ne ubatani, no ulaba, mtsili provoquer. Luayi. Ngarumwambiyaoni. Nana ngapvo mapitsi, harumwa miraya. Ngamwambiyaoni. Ngamumdjuweni nusu ha nusu ha nusu. Mumstahini. Ngapvo mapitsi ho basha. Mumstahini. Avec le respect ntsumvumbwani pvanu. Avec le respect ntsumvumbwani pvanu. Mbaba fulani, muhustehi. Fulani, mihustehi. Wo upitsi wahanyu. Wo upitsi wahanyu mkantsi harumwa mdji ngamfitini wandru. Yapvo wona wavumbuwa ho basha déjà msamra wanadamu wao. Avec le respect, ntsumvumbuwani. Namziye wo upitsi, wo upitsi mlo nuwo ho basha. Wo upitsi mlo nuwo nusu yahanyu Badjanani. Wo upitsi mlo nuwo nusu yahanyu Mtsangani. Wo upitsi mlo nuwo harumwa Moroni. Wo upitsi mlo nuwo nusu yahanyu Madjadju. Na Nasigarali. Na mrentso wa Komori wadai, wa manifeste, be wa Komori kwadja paro djuha, wa revendiquer, shi massivement, o usiku wa leo wadjuha. Yapvo ngarimwambiyaoni, wallah, ngamrudi tsena nimwambiyeni. Eka kamdjaze batani yahanyu, ngamina liste yahanyu, ngamdjo dja ndo msiteni, nyi wanama, mlo basha, nana nyi wanama o Badjanani, nano Mtsangani, nana ya Moroni, mwakantsi djuma ufitina wandru, mwabaki harumwa miraya, hauka ngarimwambiyeni yaukaya, ngamdjo monesani. Pvanu baba ike ngasi hule, ngamdjo shinda rimremeni iho mliyo. Pvanu ba ishe ngasi hule, ngamdjo shinda rimrendeni na iho mliyo. Mrende ha mapitsi. Harumwa miraya hatru. Ye mwana Mbadjini, ye mwana Mwamahame, ye mwana Mitsamihuli, ye mwana Mwali, ye mwana Mndzuwani, ye mwana Mfomboni. Wao piya ngwaona droit harumwa mdji wadjo wa revendiquer. Winda e Ali Elina. Ngena droit revendiquer. Wa Komori. Yo sudji na kadza nipviro somo wanama oho mdji wa Moroni kangaramula na sontsi piya. Waka harumwa Place d'Indépendance. Waka urongowa shi CRC. Hauka wala wontsi piya waka harumwa mabangwe. Waka wadzima. Ne mabundjilo yahe CRC. Wadja pvala handza warongole yo mdji. Mmono ka owenye mdji, hauwo mdji, wadjuha wa lancer message, wawambiya na wafahamu, watsi présenter mdji wako mdji wa Moroni, kudjabaki ha corrompu, o mdji wa Moroni, wotsi mdji wa ki corrompu. O mdji wa Moroni, kudjaka, ola ka uhulwa, jamais. O mdji wa Moroni, nguwo pvala, haulahiki o wana wa Komori, hauka ila nde capitale yahatru sontsi piya. Merci beaucoup, ma sœur Jamila Mwebambi. Nguwo pvala haulahiki ze, ye, wa Komori wontsi piya. Kudjahiya na partialité. Yapvo kanga murongozo boboro, tu me connais. Mwanama Abdul Karim rizalwa pvwadzima, ridjuha pvwadzima, rangu ho basha, hata djola ho basha, tsidjinga o magudju, ngarambulanao, ngarudjulanao. Mwanama Luai, huzalwa ho Badjanani, tsizalwa ho basha, ridjuha pvwadzima, risomo klasi ndzima, ridungana hata ngarambulana hata katsurambulana tsena. Mtsido intimider wandru pvanu ngarimwambiyaoni. Wo mdji wahatru sontsi piya, kudjahiya na uraciste. Rangu Irungudjani, rangu Basha, rangu Madjadju, rangu Zilimadju, rangu Mtsangani, rangu Badjanani, rangu emiraya piya ya Moroni. Ipvahara o wana wahe Komori. Merci beaucoup, Ibrahim Saidi. Ipvahara o wana wa Komori. Moroni laho wandru wontsi piya. Ngedjo mkinisha rende harumwa mdji la bega dola fanya madamano. O wenye mdji wambe ukaya no, na mwende zanyu, sha tsi Moroni. Moroni la wandru wontsi piya. Ngedjo mkinisha mwende Bangwa, Bangwa ba no, ntsi la o Moroni mdja mrutumia baya. C'est normal, hauka ila tsi nde capitale. Moroni la capitale yahatru sontsi piya, ba ngarimwambiyaoni. Eka ngamrevendiquer na mdo vumbuwa Fatahu na Fakri, o wa Mrumani. Na mdo vumbuwa Fatahu na Fakri wa Mrumani. Sha mtsidje pvanu mdo rongole yo mdji. Nyi ma hypocrite, kamtsuona izo za Momo haredwa, Momo hafungwa. Wana wendji wafungwa. Ade hafungwa. O unafiki nusu yanyu mwaufanya, ndapvo mwatsuoneso wananyanyu wafungwa. Ndapvo mwatsuoneso utikivu yaho wananyanyi wafungwa, wambao wa Moroni wafungwa. Apvasa baada ngamremao wandru ikao si wandru wa midjini, ngamremao. Pourquoi mtsuona mahaba no wananyanyi wafungwa? Momo hafungwa, Ade hafungwa, wana wendji wafungwa. Wahe midji ya, waho mdji wa Moroni, kamdjabuwe hanyu mwawambiya. Kamdja revendiquer. Sha nganya udaba kamtsitsa mabaya. Na mwende mwaele fumbu, welewa. Mwende mwaele fumbu mdjinettoyer, sha kalomba na ta nafasi. Yeka msubuti mfanya montre geste ya message ya saya, ngaridjo hamba, ngaridjo undjia harumwa vie privée. Rambe zembi zahatru sontsi pia. Hauka ngarambulanao. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Hauka ngamdjo ka la plupart ya nusu ya walo pvala, waka urongoa wala wandru ndami, rambulanao, ridjulanao. Eka mfanya montre geste, ngasina siri zilo ndziro, ngaridjo uzamba pvanu. Ngaridjo uzamba pvanu, na mfahamu, ngarimwambiaoni. Tsidje mmenyo mdji. Wo mdji wo ukantsi ndro. Haina mwanadamu ya hadja, yo amini ka hadjo hahe. Watukufu, ngaridjo harumwa deuxième sujet. Sha ngandzo rambiye Fatahu ya ukaya hudjitra harumwa shingo. Ha ukaya husiya pvo hurongoa na wa Orange pia huwafungu. Husiya pvo hurongoa na wa Ngazidjani pia huwafungu. Husiya pvo hurongoa na wa Komori pia huwafungu. Ha mapitsi, sha ngarambe mapitsi wahanyu ya ukaya ngasi manga sha ngaridjo shinda rimfrapeni. Ngasi Farantsa sha ngaridjo shinda, mndru ngudjo shinda pve nkode yu hata ireme mndru. Yapvo na mdjo djuwa ukaya rimkazani darubini. Bientôt ngaridjo afficher ze sura zahanyu. Wanadamu pia wadjuwe ukaya nyi nde mapitsi mwakantsi harumwa miraya. Watukufu, ngaridjo harumwa e sujet ya pvili, ikao kana wi détailler hakuu, ngaridjo détailler prochaine fois. Ngambe ukaya, ngasina mdjomba hatru. Ngasina mdjomba hatru ndo hunu Farantsa, yarenge mwana mwanamshe wahe, hula Komori. Baada yarenge mwana mwanamshe wahe, hula Komori, oyi mwana ikao ngena 22 à 23 ans, sha ridjuwa ukaya o wadjomba hatru wako uka hunu, wako déclarer wananyashe wahawo wako uka hula Komori, wo wa déclarer, ha upvunguze maha, ili hodja hunu wakani maha mishashi. Ye mdjomba waye harenge mwana mwanamshe wahe, e wakati ula yamrenga udja hunu, apvasa rizambao e mwana ngena 17 ans, sha hamrenge comme quoi hakana 15 à 16 ans, parce que hafanya 2 ans rangu yahadja. Ngende ne mdrumshe wahe yapvo, e mdrumshe wahe wo Mndzuwani, wo nde mdrumshe wahe yamlola e mdjomba. Sha, alhamdulillahi, kadjafanya djuwa djomba wadja hunu waduwaza ze famille, sha kayiri kaka hadiwaza rani zo yafanya. Ye mdjomba waye harenge mwana mwanamshe wahe, udja hunu, apvasa rizambao, apvasa rizambao. Ngawafanyishihao namna ya mahadisi, ba ola mdjomba harenge mwana mwanamshe wahahe ikao ngena 17 ans, he makartasi yapvo uwo mineur hamitsa. Pvanu tura mokula hamba ndrongo za, si. Ngamdjo do tukiwa sha ngamdjo mwambiyani. Hauka la plupart yahanyu ikala hamba ndrongo za djo, pvanu pvo mwadjirenda mabuzi dume. La plupart yahanyu nyi wanaume. Na wadjomba, mwarende hama pvaha. Henu wakati ramwambiyani hadisi mada zinu, nyi tsu ndo ndjiya roho mbi. Nyi tsu ndo sikitiya ze mubada mrendeha. Maani, mabibi, ngamwandzo mdole wananyashe wahanyu. Harenge mwana mwanamshe wahe apvasa rizambao ngwatsahawo mdru hari yambiziwa ne motro uwo. Na uwo wo nge mineur, he makartasi. Sha mdjomba watsaha namna ne mdzadze wahe mwanamshe yo uka Komori, ngwandzo namna wafanye hata ye mwanamshe woyi yambiziwa na mdru wa baze mbiza mdjomba. E mwanamshe kadjadziha hata emwanye ka mdjomba nde yammitsa. E mwanamshe kadjadziha ye fami ngwadjuwa ka mdjomba nde yammitsa. Sha mdjomba ngwambo yetsi nde yamrengeya, yetsi nde yalala naye kadwa mwadwa ukaye motro hadiso fanya rangu hali. Ezilo haudziro ndaho. Ndapvo ye mdzadze wahe mwana woyi ulo Komori, yenda hata waye yakubali, ye hadisi mdjomba yasitiriwa. Warenge mwana wamumbize na mdru, ye mwanadamu yadja hundre makartasi, ngamwona ori ani. Vous voyez le pire des choses. Eya kahambe atsura mwe hadisi ndo. Nde mdrumshe Mndzuwani yalolwa ne mdjomba ngwa hunu Marseille. Ye mdrumshe Mndzuwani raili hadjuwa, haka urambuwa ze effets zilo ne mwana, ye mwana kadja mdzishiya hamwambiya, mdjomba hahana, sha finalement mdjomba kadja hana, mdjomba yihamba yila accident. Ye mwana haza témoigner amba ukaya, c'est pas un accident, ukaya, c'est pas la première fois. Mdjomba haka umu intimider ukaya, mi nde nahurenga udja hunu, nahunika makartasi, yeka ngoni harazizo, ngamdjo hupvehe makartasi yahangu. Ye motro woyi, woyi motro he âge ya 17 ans, he makartasi, sha we mdru ulona dans le 22 à 23 ans. We tsi motro mtiti udjuwa ezi waka ufanya. Yeka hukana 17 ans avril, ridjuwa amba ukaya hu intimidewa, humenyelwa esprit, hukubali mdjomba hauhadaya. Sha ngawe na 22 à 23 ans avril. N'importe quoi. T'as trouvé le courage de témoigner, mais t'as pas trouvé le courage de serrer les cuisses. T'as pas trouvé le courage de ubaye mna batani woyi, mdjomba hake kandjia. Sha hukubali mdjomba hali. Finalement, maelezo zaidi yaho, mdjomba kaudjwamba ngudjo upvohe makartasi. Wukadjadjo shinda hupvohe yo, parce que usa hudja ngawe hunu. 18 ans ka harenge udjodjuwa, wende waya, udjodjuwa, wende waya réclamer. Ngena be 17 ans. Baada mdrumshe wa mdjomba hanipara na be hadisi, ndja amini hadisi. Saba non. Je peux pas accepter. Kutsina ngoma. Iyo tsi jali tsi ndi ya hu repousser. Iyo tsi ndi ya tsonge mdrume amba si botula. Ngamhuniko ye numéro ya he mwana, mwanamshe wahe. Haukaya ye mdru ya force wa yamlole uwo katsumtsaha. Tsipare mwanamshe hadisi hanambia oui, c'est vrai. Sha nambia hunike numéro ndo, tsambia nike numéro, nde mdrumshe wa mdjomba haho. Tsamba neleze zadjiri. Ndo wakati kaunambia ka mdjomba kaudo mu intimider, ngudjo mpvohe makartasi. Hole waye tsi mwana hahe ya mzaya, ngudjo djuwa yalale nde naye, subhanallah. Ngudjo djuwa yalale nde naye, izo ndizo mdjomba kaumwambia. Finalement, ndjashinda na, ani, tsika muharaba mdjomba hangu djo kila ndrege makartasi. Tsamba kadjadjo hurengea. Pourquoi t'as accepté ? Même si hunikubalia zile ndrongo zontsi pia. Sha we mwanamshe t'es pur. T'es pur, je te dis. Kidjabidi u accepter. Ye âge de 17 ans, yo nde makartasi. She zungo zaho ngawe mdru mdzadze. E zungo zaho ngawe mdru mdzadze. Apvasa ngo buwe hanyo ngo zambo, be mdru wandzo unikiwa ye uharaya. Ye mdru wandzo umbiziwa naye uharaya. Ya Latwif. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema ya Rabbi. Ndizo mdzadze wahe mwanamshe ngawe Komori ngwandzo usitiri mwana mma haho. E mwana mma haho kweli yabaki Farantsa yarenge mwana haho udja hunu. Ngena mbwibwi wahahe ulo yapvo. Ngapvo botwira utsudamba utshafu. Fiki keri matso. Ngena mbwibwi wahahe yapvo. Ndzuwani nasi ngadjo keka nde manukandro. Kapvatsi wazade wako unukandro na pvushe djema dju wazade wa Ndzuwani. He ya fwila. Ne mafura mema yako udja na mna burja. Kutsubaki ne mdrumshe haho, wo mdru ulo na mbwibwi, ulo yapvo, sha ngodo warenge ye mwana he mwanamshe haho, dahari udo mrenga Komori udja hunu, udo mrenga wohila, udo amba uka ngodjo mpvohe makartasi, n'importe quoi. N'importe quoi. Subhanallah. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Wanadamu, watukufu, ngapvo wanadamu wendji waka mahiba mbuzi na uhiba mbe na ulala na mbuzi na ulala na mbe. Wako midjini hatru wahundru namna ya udja hunu manga, wadja warende ze hitima ngazifanyo hazi. Pvanu hitima hufanya hazi, tsi mpaka mdru yadjuhe muo, yadotsuwa ze nguo yende mbio. Hitima yo ufanya hazi, hazi la réaction ikao ndo mzifanyao. Bonjour Madina Ima. Ndeze action mbi mzifanyao. Subhanallah. Dahi ngaruhambia bo mdjomba wewe. Mrenge wewe umlole, utsimubize na mdru mdru djina, huono ka wo mdrumshe, mwanamshe, wamrenga Komori udja hunu. C'est vrai, ye mahayo, wende wapvunguza, ye mahayo, nyi wende wampvunguziza, wamrenga udja hunu. Mrenge mwanamshe waho, umlole, uke mbaba wahe mwana uwo. Dari ngwaramboka wende ho lapitali ngwadjo udjuwa ukaya wenge mineur. Yapvo ngwafanyao namna ya umumbiza na mndru. Subhanallah. Subhanallah. Ngawe mhara humbala hondo lapitali. Hauka ngodjo ya ukaya ye mwanamshe waho ngudjo uzisiwa. Sha ce qui est pire, wo mwanamshe we huli hitima pvaho. Haukaya kutsina 17 ans à vrai. Ye maha yaho ya kweli 22 à 23 ans. T'as osé d'aller ouvrir tes cuisses. Hosoni mwa mdjomba haho, baraka u intimidé, ngawe na akili, haina hali kutsi mdjufumuo, kutsina 17 ans, ngawe na 22 à 23 ans. Subutu wambe ukaya ntsuhubulia. Je suis bien mwana ndjema. Ya Latwif. Ya Rabbi. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Namdo jouer avec le hitima. Hitima tsi mpaka mdru adjuhe muo. Yatsuwe ze nguo yado zungulia. Sha hitima yo udjo mkinishiha. Ye maesha yaho ya kankanke udo djona ka pvanu ngawe mwema. Na pvala ngotsongola hasara. Ye mdru hama ndo yarenge shahahe. Yakaubidi umwentsi yapvo dje umloze. Ufanye ukumbi. Pvwe mwana yalona nationalité. Yalona passeport français. Umfanye ukumbi. Dje uhundre mapesa bo mdjomba wa pewu. Hurenge wewe hubuwa hwende Burundi wewe. Halafu tu trouves le courage udo wambe famille ukaya en tout cas mimi tsina mviolé. Wahaka ufanya rangu hale n'importe quoi. Wo mi tsina mviolé, wada aka ufanya rangu hale. Ye hwambilwa wende. Ye hwambilwa ufanye. Halafu zinu ngamdjo hundra masababi wendji kwana uka d'accord. Yewe hindri, parce que la plupart yahatru si wanaume owendji, ya 70%, sina shahawa fantôme, heni raona sitsohandza rile, ba hata wana, si udjuwa ukantsi mbwe matso mdo warudja. Ya ulona mwana ulona dufi, ya ulona kori, la plupart ya wababa wendji wala hitima. Ula tsupvendza hawo udjuwa udo rudjo wana. N'importe quoi. Mtsiwone zahe mbaba rafanye ye message. Yaka ulo renge mwana hahe ulo mdru mduhazi. Yo mkaza harumwa mapvadja. Rifanye sujet inu juzi yahe mbaba bale mwana hahe. Hwenda loteli, ye mdrumshe na mparisa loteli. Yapvo ritsishangaye. Ritsishangaye. Zinu hamba hitima fantôme, badiri, ndeza soma, ziwana unu wanadamu wanu, Mnyezi Mungu naripvwene shari shahanyu, rambie mdzadze wahe mwana uwo, uka we tsi mwana mmahaho, shinu shetwani, subutu wambe ukaya we tsi mwana mmahangu, sha mkantsi yapvo ngammeteo indiscret, ye mdrumshe hanu ya ukaya, ye Mndzuwani harendwa nayi, yedi yakaudja tsonga te hadisi nidjuwe. Yedi yakatsonga hadisi nidjuwe. Sha mdzadze wahe mwanamshe huzidjuwa hubaye hanyu. Nyi famille yahe mna mwanamshe uwo mdjuwa mbaye hanyu. Nyi famille, nyi wanashe wahe mdjomba woyi mzidjuwa mbaye ze hanyu. Mrenge mwana ngamwandzo mumloze, ngamuhambiyo bo kaliboshi. Utsikubali hulola mwana ikao yamitsiwa ni mdjomba hahe. Utsikubali hulola mwana yamitsiwa ni mdjomba hahe. Djuha utrawe. Djuha utrawe, sha kweli hukubali ngodo ambiziwa. Na grossesse tse ya ha. Pvanu eke mzade waka mitsiwa ni mdru ndziani. Yo kilo ambe kamna msitiri. Sha wo mdjomba hahe nde ya hala. Moi, à vrai dire, moi, je vois vraiment bizarre. Comment mwanadamu yenda hata hundru opportunité ya ubande ya lale ne shahahe. Comment mwanadamu yahundra nvuu za u excité ha, yalale ne shahahe. Hauka haini ya excité ha ne mwana hahe, wo hadjo subuti yalale na mbe. Haini ya excité ha ne mwanamshe hahe, wo hadjo subuti yalale na mbuzi. Haini ya excité ha ne Burundi yahe mwananya he mdrumshe hahe, wo hadjo subuti yalale na mbuzi. Embapvi yo, narambe réalité. Ya Latwif. Shinu hambwa shahawa, virus. Karandzo rambi mbabe mdzadze wahe mwanamshe, we ngawe Komori. E mwana mmahaho nde yarenge mwana haho. E mwana mmahaho shinde shaitswa daho. We nde mdjomba mdahoni. Mais ce qu'il a fait, c'est impardonnable. Ngaruhambe bo mdzadze wewe. Utsonoke mwana mmahaho kana hupvamba hindru. Hawe mwana mmahaho mtsimsitiri. Utsimsitiri. Shi mwana mmaho ce qu'il a fait. Ngamwandzo mumsitiri en famille. Ngamwandzo mumsitiri. Eka kudja mlola wewe ngandjo huvumbu. Eka kudja mlola mdjo ka c'est impossible. Sha bo mdjomba wewe ka kudja mlola. Wewe ngandjo huvumbu. Bo Twila kudjadjo subuti, oui, badi kweli ndjadjo subuti nivumbue. C'est la vérité. Hauka mi tsandza. J'aime pas. Muramba ukaya, ye من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة, ngiyo ifubani hangu pvanu, mi tsidjupvuwa mndru sheo, mi tsidjuvumbua mndru, mi tsidjuvumbua mndru. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema wadza ya Rabbal Alamin. Wanadamu wanu warendeha wa pewu. Wanadamu wanu wali hitima. Mwanadamu katsondza ya garder ye personnalité yahe, ne dignité yahahe, ne sheo shahahe, sha mwanamshe waho maudi yakaubidi djo uripare umloze, ridje harumwa ukumbi, ngo mrongo wewe wende wabuwe utrende ule, ido hamba ukaya, yapvo mimi nde udjo kodja ndje nle le kombo lo, le kombo la mdjomba. Subhanallah. Hau finalement, ngamdjo dja nrenge mwanamshe ikao, ya mitswani mdjomba. Subhanallah. Mdjomba hama ndawe, wallahi, Mnyezi Mungu ngudjo hupinise, hunu duniani na akhira. Haukaya mdhulumu, hudhulumu mwana, maudu wadjo kaukana besoin ya dhahabu na fedha, na mahari ikao yo tsi mashashi, humrenge hwandisa uka ngo ulo wewe. Finalement ze nkalizi zahaho, en tout cas mi tsi nde nafanya wa mwando, weyi haka ufanya rangu hali. Daika haka ufanya rangu hali. Est-ce que c'est obligé wewe udje ule pvaho? Pvahe mzade woyi, ye sinema he mzade woyi. Yado hamba ukaya, mdjomba kauda ba ngudjo nipve makartasi. Kutsina 17 ans ngamrudi tsina nuhambi. 17 ans fantôme ndiyo ulo nayo. Yo 17 ans fantôme. 17 ans ya ndrabo ya kartasi. Shizungu zaho izo zitimia. Wona haya wambe bo mdjo non, ça se fait pas. Bo mdjo, ça se fait pas. Sha humkubalia mdjomba, humbulia ye le kabwabwa, yadje ndo hendelea. Shika pvala ndizo 17 ans, inu 17 ans ya koli. Na yo 17 ans ya makartasi. Yo 17 ya hunu manga. Sha hula Komori ngauna 22 à 23 ans. T'as trouvé le courage ya ukubali udwamba mdjomba hahushangaza. Hapvaha ngo avuwe, baada hunikiwa mwanamme utso umwandza. Mnyezi Mungu narinike sitara. Kedja isa pvanu, ye sujet inu ngaridjo iredjeyi. Ye sujet inu ngaridjo iredjeyi. Sha ngamnido mdzadze he mwanamshe. Ulo Komori, walewe 100 euros he mwana maha kohereya. Twama ya mdru mwana. Twama ya mdru mwana. Na mumbuhe lapitali yende yapvuwe. Mwende mwadjulihani hi hadzima. Subhanallah, hutowa roho tsena, c'est pas facile. Sha lo banda ngo hulo, ngo hibo, kutria préservatif mda uherwa baya. Bo hulo mwanamshe waho tria kapoti. Bo tula pvangwa wiga mambo na mtria kapoti. Sha izo ndeze hitima. Ndo muhiso wa haraka utsuna tamba résistance. Ba, mwana handjia, uzinga manyi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, insha Allah. Mnyezi Mungu adjaanlie ze famille zahatru wake famille mawatwaniya. Wadodjuwa ukaya, non, on peut pas laisser ça. Weyi nde mwana mma hangu, nde arenge mwana hangu yamla. Comment je vais laisser que ça se passe comme ça ? Non, je peux pas. Yo nde yabidi. Yo nde yabidi. Sha mba yazehanywa. Yale mwana haho bo mdzadze. Na nanyi famille. Subhanallah. Ya Rabbi. Mnyezi Mungu narinike sitara mwa ze famille zahatru. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema mwa ze famille zahatru. Risike wanadamu wa pewu wa urendana nayi. Riwaswili à ce point ya utsizana sheri. Riwaswili à ce point ndo renge wana rohila. Ha mwana ikao maudu udjo mloza. Uhundre mali. We mdjomba mrenga udja hunu. Sha ngono ya uka vaut mieux udo renga wende Burundi. Subhanallah. Emdrumshe waho Mndzuwani. Emdrumshe waho Mndzuwani. Hudjadjia nambiye hazamba avec rage. Haukaya izo hakaudwelewa ze taratibu, djaka wantsika, vous allez arriver à ce point. Sho wala hitima nde famille yahahe, walo hunu Farantsa pia, wadjuwe kiswa, wasitiri yo mdjomba wandze warenge mwana wamloze na mdru mdru djina. Hayini wakati mdjo mloza na mdru mdru djina, yo nde wakati mdjo djani mvumbuweni pia mfamiyi. Hayini wakati mdjo mloza na mdru djina, kudja sitiri hapvo mdjomba. Na kentsi yapvo yazayi, pvatsike mdrume yapvo, omdji wa mdjuweni. Tampaka ndapvo, boum! Nde unipara. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, inshallah. Ya mdjomba ikao, yatsona uka ede mwanamshe waho wamrenga Komori udjao. Waka ubidi dje umloze. Waka ubidi dje umfanye harusi. Udja umrenge dje umle. Na uwo mwana ikao yatimizi âge, hula Komori sha harumwa makartasi ngena 17 ans. Sha hu oser, humli, ye famille mba yazehanywa, ngamtsaho solution hari mtsahe mdru yamlole, ili msitiri, nawe mdjomba kudjadjifikiria, sha hono ya ukaya ngono ngo mwanamshe waho wamrenga wo uhe makartasi yaho, wandzo djo umrenge umrende ziyo umle, subhanallah. Finalement usa humli. Wi mze wangu mze Shabani, Mnyezi Mungu nawalaani. Subhanallah. Ya Latwif. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mdzadze wahe mwanamshe, pourquoi utso revendiquer sha wandzo usitiri e mwana mma haho? E mwana mma haho eka tsu usitiriwa. Wengi wa uremwa bolebole na gugu. Pvanu hunu Farantsa mdjomba wangu djo funga uka e makartasi ya mrenga udja hunu nge mineur. N'importe quoi. Désolé.